viimased pingutused veel. Loll mõte oli kahlemissaabastes matkatana. Norskavad alles. Andre laagab päev päris hästi. Muidugi Raivo ei julge seda proovida. Ma ei taha teid ära hirmutada, inimesed on. Korjame need asjad peale. Ja mõni mees jookseb seal juba. Lohe filee. Mõnele mehele peab vastu miama vist. Kõud täis ja siis ookeani äärde. Game on. Kalale mäng. Nüüd ei äise. Ei äise, just kõusutasin. Fish on, fish on! 24 is pure gold. Ütlesin, mille ära. Nii paha laps on, mille ära.